Modlitwa dla kobiet i mężczyzn uzależnionych od alkoholu. Ojcze niebieski, jestem chory. Dałeś mi życie i zdrowie, ale przez nadużywanie alkoholu zniszczyłem Twoje dary i straciłem swoją wolność. Dużo ludzi cierpi przeze mnie, a inni dają mi odczuć, że nie jestem w porządku. Chciałbym być zdrowy, ale każde nowe postanowienie daje mi dodatkowe doświadczenie mojej słabości i niemocy. Wiem, że potrzebuję leczenia, a jednak boję się jego wymagań. Dużo ludzi mną pogardza, i tak samo boli obojętność innych. Nie widzę ratunku, jeżeli Ty nie pomożesz. Dziękuję Ci, Panie Jezu, za Twoją najdroższą krew. Wiele razy plamiłem moje sumienie. Straciłem zdrowie, pieniądze, przyjaciół i honor. A jednak przez Twoją krew zawsze pozostawała mi godność człowieka, za którego umarł Syn Boży. Jedynie Twoja krew daje mi nadzieję i odwagę nowego rozpoczęcia. Panie, Panie, ratuj moje życie, ratuj moją rodzinę, moich przyjaciół. Ratuj mnie. Przyjmij moją słabość i nicość i wypełnij ją do końca swoją najdroższą krwią. Przebaczając tym, którzy Ciebie przybili do krzyża, dałeś nadzieję także i mnie. Pragnę, tak bardzo pragnę zmartwychwstać z Tobą i przyjąć Twojego ducha, aby stać się nowym człowiekiem. Duchu Święty, wypełnij moje serce, abym był pokorny. Własnymi siłami nie mogę się leczyć. Potrzebuję pomocy od innych. Potrzebuję prawdy, wspólnoty i wytrwałości. Potrzebuję nowej radości życia i wiary, która jest Twoim darem. Umacnij mnie. Proszę we wszystkich pokusach i kryzysach i pomóż mi pomagać innym też, którzy również walczą o prawdziwe życie. Maryjo, Maryjo, nadziejo pokutujących i Matko dobrej rady, bądź zawsze blisko nas. Amen.